بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مصباح الظلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أشرف الأنام وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى آخر الأيام. أما بعد. Puji dan syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan taufik, hidayah, serta inayahnya jualah, kita pada siang hari ini dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berkumpul bersama-sama, berzikir, bersolawat, taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan mendatangkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menyenangkan, membahagiakan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan kedua orang tua kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ujar Tuhan, "Fadhkuruni adzkurkum." Ingatlah ulih kalian akan aku, adzkurkum, niscaya aku ingat akan kalian. Jadi ujar ulama, sebelum tahap atau makam adzkurkum, di mana Allah yang ingat kepada hamba, maka terlebih dahulu fadhkuruni, ujar Tuhan, ingatlah wahai hambaku akan aku. Kita dahulu bausaha banyak-banyak mengingat Allah, banyak-banyak berzikir, menyebut asma-asma Allah. Nah, kalau sudah kita banyak berzikir, kaina Allah akan memberikan anugerah di mana kita akan diberi makam adzkurkum, Allah yang ingat kita. Artinya apa? Kita kada akan bisa lagi lupa dengan Allah. Kita kada akan bisa lagi lupa dengan Allah karena Allah yang mengingatkan kita dengannya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Dalam beberapa manakib kita membaca sejarah bagaimana para wali-wali Allah, para kekasih-kekasih Allah, mereka memperbanyak zikrullah. Ada di antara mereka yang berzikir kepada Allah sehari semalam itu 100.000 kali. 100.000 kali sehari semalam. Ada di antara mereka yang mengingat Allah, berzikir 70.000 kali sehari semalam. Ada di antara mereka yang berzikir 25.000 sehari semalam. Ada nang 12.000, ada nang 10.000, ada nang 1.000. Nah, pertanyaannya, kita pang berapa sehari semalam? Urang-urang main ribuan tarus. Ujar guru, Guru Sekumpul itu sidin berzikir 24.000 sehari semalam, tambah salawat lawan baginda Nabi. Ada yang mengatakan 24.000, ada yang mengatakan salawat lawan Nabi lebih lagi, sampai 50.000 sehari semalam sidin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Dan ketika para wali-wali itu mereka berzikir kepada Allah dengan asyiknya, dengan lezatnya, sehingga jumlah yang begitu banyak kada mereka rasakan lapahnya. Bahkan mereka keasikan dengan zikir itu. Mereka merasakan lezat yang luar biasa dengan zikir itu. Karena roh mereka lebih kuat dari nafsu mereka. Inya timbulnya lapah itu di nafsu. Timbulnya lapah, timbulnya muyak, timbulnya bosan itu nafsu. Karena zikir, salawat, ibadah-ibadah lain itu bukan makanan nafsu, bukan kesenangan nafsu. Tapi amun memang perkara itu kesenangan nafsu, kada berasa kada lapah tuh. Urang nang kesenangan nafsunya tuh becari duit, seharian belentak di pasar, kada lapah kada. Magin banyak urang betutukar, magin senang nafsunya, magin rami inya. Seharian mulai jam 6 pagi, jam 6 suri, kada berasa lapah di pasar tuh. Ada nang betutukar malam dilawannya. Karena kesenangannya, kesenangan nafsunya itu. Urang nang senangnya main nafsunya nih, senangnya itu main musik. 2-3 jam mengatik gitar kada lapah. Urang nang kesenangannya main bal. 2-3 jam main bal paribasanya amun dilihatakan senang banar inya. Tasipak kayu batis, bangkak batis, kada jara kada inya. Karena kesenangan nafsunya itu. Amun kita mendangar cerita-cerita para wali nang berzikir sekian hari, 1000, 10.000 sampai 100.000 itu, nah, kita mungkin asa bingung, kada lapah kah, kada muyak kah? Karena nang kita pikir tu diri kita. Kita memandang dengan kacamata diri kita. Kita merasa lapah 10.000 tu berzikir asa kada sanggup. Lalu kita seakan-akan urang kaya kita jua sama pada merasakan lapahnya. Membaca Quran. Al-Habib Abdurrahman Assegaf, sidin setiap hari Quran itu delapan khatam. Lain zikir, lain salawat, Qurannya haja delapan khatam. Subuh ka juhur dua, subuh ka juhur tuh dua khatam sudah. Juhur ka asar sakali khatam, asar ka magrib sakali khatam, sudah ampat. Magrib ka subuh empat kali khatam pulang. Delapan khatam sehari semalam sidin. Anak 13, bini banyak, kawa ha baibadat. Ini nang ditirunya handak bebini banyaknya haja. Ibadatnya kada ditiru. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Sayyidi Al-Imam Ahmad Ar-Rifai, sidin salah seorang wali kutub nang ampat. Ada empat wali kutub masyhur, dan ketika berzikir kita sebut nama-nama wali kutub itu, yaitu Sayyidi Al-Imam Abdul Qadir Al-Jilani, Sayyidi Al-Imam Ahmad Ar-Rifai, Sayyidi Al-Imam Ahmad Al-Badawi, Sayyidi Al-Imam Ibrahim Ad-Dasuki. Itu empat wali kutub nang masyhur namun beda zaman. Nah, di antara kelebihan daripada Sayyidi Ahmad Ar-Rifai, beliau itu ketika berzikir, daripada asyiknya, daripada lezatnya, sampai-sampai zikir itu menghancurkan tubuh sidin. Menghancurkan tubuh sidin. sehingga menjadi banyu. Dan itu dilihat oleh murid-murid sidin. Jadi banyu, awak sidin tu jadi banyu. Hancur awak. Kaya apa lezatnya orang berzikir tu. Hancur awak sidin waktu berzikir tuh jadi banyu. Lalu begitu mulai tenang tuh berzikir tuh, kaina banyu tuh membeku perlahan, akhirnya jadi awak sidin pulang. Ada dalam sanad tarikat Sammaniyah itu Guru Sekumpul maambil kepada Syekh Syarwani Abdan Bangil, Guru Bangil daripada Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari, dari Syekh Zainuddin Sumbawa, daripada Nawawi Al-Bantani, daripada Syekh Syihabuddin Banjar, daripada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, daripada si Samman. Nah, dari sanad itu ada Syekh Ali bin Abdullah Banjar. Nah, Syekh Ali anaknya Syekh Abdullah Banjar. Nah, Syekh Abdullah Al-Banjari itu galar sidin Syekh Abdullah Wujud. Kanapa mati bagalar Syekh Abdullah Wujud? Karena bila berzikir Syekh Abdullah Wujud itu hilang, nang kalihatan tuh awak sidin, nang kalihatan tuh napa, baju sidin aja lagi, sidinnya hilang. Bila berzikir tuh, sidinnya hilang, bajunya aja lagi kelihatan. Karena begitu asiknya. Begitu asiknya berzikir tuh. Nah, kita kada usah gin berharap sakira hilang awakku, sakira tarabang taangkat sampai ka bubungan, kada nyaman, tahangkup sakit kepala. Kita bausaha mahancurakan pikiran kita dari selain Allah tuh haja nah, waktu berzikir. Waktu berzikir nih sakira nyaman kita. Sakira nyaman, sakira lezat, sakira asik berzikir. Nasyid itu sakira kita membuat kita asik berzikir. Jangan mikirakan apa-apa, jangan mikirakan nang lain pada Allah. Kita berusaha, berusaha sakira ketika berzikir tu asik, lezat, nyaman. Itu nang kita berusaha banar tu. Karena bila sudah kita asik berzikir, lezat berzikir, maka kelezatan zikir itu akan menghilangkan sakitnya waktu sakaratil maut. Karena sakaratil maut ini sakit. Sakaratil maut ini sakit. Kadada aja urang bakuciak, jarnya urang nang handak mati tu, inya kada kawa bakuciak lagi, lamah. Lamah awaknya. Kada kawa basuara lagi. Ulun sawat garing, sabulan garing. Nah, makan beberapa hari tu kada kawa. Basuara haja kada kawa. Basuara kada kawa. Ulun parak jua kah sudah nang ini. Jadi ibarat Azrail datang tu ada basuara kada jua. Kita handak mati tu nah, siapa made uma nyamannya mati, uma nyamannya mati. Dalam kitab Mukasyafatul Qulub, kematian itu lebih daripada 300 kali bacukan pedang. Nabi Isa alaihissalam, sidin ditantang oleh urang kafir. Ujar urang kafir, "Wahai Isa, kami kada percaya lagi lawan ikam, kecuali ikam hakun menghidupkan urang nang sudah mati, nang lawas matinya. Amun nang ada-ada ni ikam mahidupakan urang nang hanyar mati. Bisa haja urangnya sebenarnya kada mati, kisahnya haja mati. Coba hidupakan urang nang sudah lawas mati." Ujar Nabi Isa, "Siapa nang handak ikam hidupakan?" Tuh, Menunjuk ke kuburan Sam bin Nuh alaihi salam. Jadi Nabi Nuh baisi anak beberapa orang, ada ngarannya Sam. Sam ini baiman inya. Amun Kan'an itu anak Nabi Nuh jua, cuma nang kafir nang mati di waktu banjir nitu. Jadi akhirnya ditunjuklah kuburan Sam. Datang Nabi Isa ke kuburan Sam, lalu ujar Nabi Isa, "Wahai Sam, bangunlah engkau, hiduplah engkau dengan izin Allah." Terbelah kuburan Sam, bapuat Sam itu dari kuburnya. Lalu ujar Nabi Isa, "Wahai Sam, aku betakun lawan ikam, kaifa tajidul maut? Bagaimana engkau mendapati kematian? Kaya apa ikam mendapati mati?" Ujar Sam, "Semenjak aku mati sampai nini nah ribuan tahun, sampai ikam manyuruh aku bepuat nini nih, sampai ikam menyuruh aku bangun dari kubur nih, masih karasaan karujutnya kematian itu. Masih karasaan." Jadi kematian tuh jangan dianggap remeh. Dan samuaan orang pasti mati. Samuaan orang pasti mati. Jadi apa, kita ni menyiapakan diri aja lagi sagan kematian. Bukan handak menghindari kematian, bukan lari dari kematian. Kita siapakan diri kita untuk menyambut datangnya kematian itu. Entah urangnya tuha, anum, gagah, sehat, atau garing, atau kakanakan. Kadada istilah bila nang tuha bedahulu mati, kadada. Bila nang anum tadudi mati, kadada. Kita siapkan kematian itu. Apabila mulut kita kawa berzikir, mengucap la ilaha illallah, maka kelezatan zikir itu akan mampu menghilangkan sakarat. Karena ketika mulut mengucap la ilaha illallah waktu handak mati nih, ujar Tuhan, "Fakashafna anka ghita'ak fabasarukal yauma hadid." Kami bukakan penglihatan engkau. Kami bukakan daripada engkau ghita'ak, hijab engkau. Fabasarukal yauma hadid, maka penglihatan engkau ketika itu hadid, sangat tajam. Dari begitu tajamnya, mata ini bukan hanya melihat alam muluk, alam dunia, tapi tembus ke alam malakut. Tembus ke alam akhirat. Di situlah orang-orang yang hendak mati itu akan diperlihatkan Allah tempat yang akan dia tempati. Apakah surga, apakah neraka? Maka orang-orang yang bisa mengucap kalimat la ilaha illallah, Allah akan menampakkan surga kepadanya. Maka ketika surga itu dilihat oleh dua matanya dan pikirannya itu terarah kepada keindahan surga, terfokus kepada indahnya surga, di situlah Azrail mencabut nyawanya. Maka ketika Azrail mencabut nyawa, walaupun sakitnya itu begitu dahsyat, tapi karena pikiran ini sudah terarah kepada surga, maka kada karasaan lagi sakit itu. Kada karasaan lagi sakit nitu nah, sakit mati itu. Sebagaimana dalam surah Yusuf, Allah mengisahkan nih. "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Maka manakala melihat perempuan-perempuan kota Mesir akan keelokan, kebungasan Nabi Yusuf, akbarnahu, mereka besarkan Yusuf. Mereka kagum dengan Yusuf. Mereka terkesima, bahasa wahini terhipnotis dengan kabungasan Yusuf. Waktu terkesima itulah dengan bungasnya Nabi Yusuf, wa qatta'na aidiyahun. Mereka memutung tangan mereka. Bini-bini itu manatak tangan saurang. Karena Siti Zulaikha telah menyiapkan nih buah, ada lading. Jadi setiap binian itu nah bejijir di istana Zulaikha itu, disiapakan masing-masing di hadapannya buah lawan lading sagan mengupas. Nah, waktu asik mengupas buah, disuruh Zulaikha, Yusuf lewat. Begitu Nabi Yusuf lewat, nah, samuaan mata tertuju ke arah Nabi Yusuf. Pikiran terkesima dengan Yusuf. Samuaan terarah ke Yusuf, pikiran, hati, mata. Muntung bisa tanganga tuh. Kada marasa ada lalat masuk. Nah, mahiris nah. Lalu tangan nang haratan mahiris buah nih, kada sadar lagi tangan saurang nang ditatak. Tapi kada merasa, kada merasa sakit, kada merasa pedih, kada merasa. Karena kuatnya, dahsyatnya kabungasan Nabi Yusuf nang mempengaruhi pikiran mereka. Ini nih surga. Surga ditampayakan lawan orang nang mengucap la ilaha illallah. Maka ketika mati, ketika Azrail datang, kaya apa haja sakitnya mati, kada akan merasa. Kada akan merasa sakit. Karena apa? Karena pikirannya sudah ke surganya Allah. Apalagi, apalagi amun nang datang nang itu seseorang yang merupakan asal segala alam semesta, termasuk surga. Surga haja sudah membuat nyaman mati bila melihat surga tu. Bila melihat surga sudah nyaman mati, kada berasa mati. Apalagi, apalagi kalau nang datang itu orang yang merupakan asal terciptanya surga. Bahkan bukan hanya surga, seluruh alam semesta tercipta sebab orang itu. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Jikalau tidak karena engkau wahai Muhammad, jikalau tidak karena engkau wahai Muhammad, ma khalaqtul aflak, aku kada akan menciptakan langit, bumi, dan seluruh alam semesta nang ini. Alam semesta Allah ciptakan untuk Rasulullah. Alam semesta Allah ciptakan untuk kenal keagungan, kemuliaan, kebesaran Rasulullah. Itu nang datang waktu handak mati. Itu nang maambili waktu handak mati. Tasisih Azrail. Nah, sidin nang maambili. Sidin nang maambili. Nah, kaya apa secaranya sakira Rasulullah nang maambili ini tuh? Di hadis itu kan jelas sudah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Akhir, siapa akhir kalamnya la ilaha illallah, dakhalal jannah, dia akan masuk surga. Di situ mana Muhammadur Rasulullahnya? Mana Muhammadur Rasulullah? Sedangkan biasanya la ilaha illallah itu baganding dengan Muhammadur Rasulullah. Nah, ujar ulama ahli isyarat, Muhammadur Rasulullah itu masuk ke hati, masuk ke diri, masuk ke diri. Isyaratnya apa? Hanya orang-orang nang ada dalam dirinya Muhammadur Rasulullah, nang mulutnya bisa mengucap la ilaha illallah, handak mati. Jadi tagantung kita haja lagi lawan Muhammadur Rasulullah nih. Bila kita artinya sebatas zahir dengan Muhammadur Rasulullahnya, sehingga mulut kita akan bisa mengucap la ilaha illallah, surga haja tampayakan urang. Tapi bila kita mesra dengan yang namanya Muhammadur Rasulullah, kada surga lagi nang datang, nang ditampayakan urang. Kada surga lagi nang ditampayakan urang. Sidinnya kaina nang datang maambili kita. Kaya apa? Kaya apa sakira Muhammadur Rasulullah itu mesra dalam diri? Zikir la ilaha illallah tetap kita baca, kita amalkan. Nah, waktu berzikir la ilaha illallah itu, pandangan mata hati bahwa inilah nang dibaca oleh Rasulullah. Kan ujar Nabi kalau, "Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah." Paling afdal apa nang ku kata dan nabi-nabi nang bahari sebelum aku itu adalah la ilaha illallah. Jadi kalimat la ilaha illallah itu adalah kalimat yang diucapkan oleh Rasulullah. Bahkan itulah seafdal-afdal kalimat yang keluar dari mulut suci Rasulullah. Jadi waktu kita berzikir tuh jangan lagi kita memikirakan, memandang, bahasa kita, memandang kisah diri kita nang berzikir. Kawalah kita berusaha nitu. Jangan kita nih kaingatan, nih aku nang berzikir, nah aku nah. Padahal aku tuh ujub. Dan awal orang nang menampakkan keaku-akuannya, iblis. Ketika iblis ditanya Tuhan, "Napa ikam iblis kada hakun sujud lawan Adam ketika aku nang manyuruh?" Wajar aja Tuhan. Ini wajar aja Tuhan baaku. Ketika aku nang manyuruh, pandang akunya nang manyuruh. Jar iblis, dibalas iblis jua ketika Tuhan baaku. Ujar iblis, "Ana khairum minhu, aku lebih baik dari Adam. Jadi aku kada handak sujud Tuhan ai lawan Adam. Aku," jar iblis. Jadi kita hilangakan kisah akunya nang berzikir nitu. Nang diingat waktu berzikir nitu Rasulullah. Nang diingat Rasulullah. Karena Nabi berkata, "Paling afdal apa yang kukata." Berarti kan la ilaha illallah itu perkataan Nabi. Kita tahu la ilaha illallah dari Nabi jua. Kita kawa membaca la ilaha illallah berkat Nabi jua. Nah, ketika kita berzikir la ilaha illallah, hilangakan kisah kitanya, nang diingatakan nabinya haja. Asik tuh berzikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tuh nabi tuh nang bukannya ulun, nabi lain lah, pahami nah. Artinya nang ini nah, kita nih kawa membaca la ilaha illallah berkat nabi. Kita nang ini tahu di la ilaha illallah berkat nabi. Akhirnya waktu kita berzikir, ingatakan tuh. Bila kada anu jua, ingatakan nabinya, nabi waktu berzikir dahulu kaya apa. Nah, jadi nang timbul di pikiran tuh hanya nabi. Nang timbul di pikiran tuh hanya nabi. Kita nih cuma maumpati sidin. Lalu nang ngaran maumpati itu napa? Ru'yatul matbu fi kulli syai. melihat nang diikuti pada setiap sesuatu nang diumpati. Jadi waktu berzikir tu napa nang kita ganang Nabi. Jadi la ilaha illallah. Ini la ilaha illallah zikir nang dibaca oleh Nabi. Jadi kita ni maniru Nabi. Itu dahulu. Akhirnya katuhukan mangganang itu hilangakan mangganang kitanya. Nang timbul hanya Nabi yang berzikir nitu. Nah, bila kita kawa kaya itu, maka kita ketika berzikir sekaligus kita bersalawat kepada Nabi dengan salawat yang disebut oleh ulama salawat nang kada bahurup, kada basuara. Maka asiklah kita di situ. Nah, ketika handak mati, la ilaha illallah, kita sudah terbiasa bahwa ketika kita mengucap la ilaha illallah itu napa? Kita kada memandang lagi ke diri kita. Kita kada ingat lagi lawan diri bahwa diri kita lah nang mengucap la ilaha illallah tu, kada. Nang kita ingat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, bila nang kaya itu, kaya apa handak kada datang orangnya? Kaya apa handak mata ini kada melihat lawan orangnya? Maka orang-orang seperti itu handak mati, dia akan dipenuhi kebahagiaan yang tiada tara. Sebabnya karena dia berkumpul dengan makhluk yang paling dicintai Allah, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi kita bausaha ai. Bila waktu berzikir tu hilangakan memikirakan dunia, hilangakan memikirakan kabun gatah. Ini kan aja datang nih handak mamutiki gatah. Di majelis pandir gatah. Nah, langsung maurusi gatah batimbang, jangan datang majelis nang ini bila bubar. Nang itu aja kada dipikirakan. Hilangakan, bausaha kita nih, bausaha. Jangan mikirakan dunia waktu di majelis tu. Jangan mikirakan dunia, jangan mikirakan usaha, jangan memikirakan kabun gatah, pahumaan, dagangan, jangan mikirakan itu. Jangan mikirakan itu. Apalagi mikirakan makanan. Nah, lapar parut sudah nah aja. Jam berapa? Kaina dahulu kita beri makani roh. Beri makani roh, roh kita ni begitu lemah sudah nah. Lemah, lemah. Makanan roh adalah ibadah, zikir, salawat. Bila kita kada memberi makaninya lamah, ya kulir tarus baibadat inya. Makanan talambat sedikit aja amuk. Sudah makanan jasmani begitu kita perhatiakan. Tapi begitu makanan rohani, adakah, kadakah? Kada bapa ai kita. Nah, jadi itu aja dulu. Artinya kita berusaha, berusaha. Sakira waktu berzikir tu asik, rami. Nah, perkara nang ujar ulun tadi kita sambil bertahap. Ulun pun sambil belajar jua waktu berzikir la ilaha illallah tu kada lagi mangganang saurang nang berzikir. Artinya apa? Kita kawa berzikir berkat Rasulullah. Kita tahu zikir haja berkat Rasulullah, dari Rasulullah. Jadi nang diingatakan tu Rasulullahnya aja lagi. Ujar almarhum Guru Zuhdi, Allah yang menciptakan perbuatan, Rasulullah yang berbuat. Bahasanya lainnya, Rasulullah nang bekerja, Allah nang mempekerjakan. Rasulullah nang bagawi, Allah yang manggawiakan. Itu bahasa arwah Guru Zuhdi, Allah yarham. Nah, jadi nang di alam semesta ini ujar sidin nang nampak hanya kisah Allah, kisah Rasulullah. Kisah Allah nang manggawiakan kita, kisah Allah nang manggawiakan, Rasulullah nang bagawi. Dan ujar Guru Zuhdi itu, ujar sidin aja pang, mudahan kita paham. Dan bukan hanya paham, mudahan kita kawa marasakan itu aja. Waktu berzikir tu nah, hilangakan, membayangkan diri nang berzikir, hilangakan, memikirakan saurang nang berzikir. Nang nyaman haja dahulu nah. Aku ni kawa berzikir berkat Rasulullah. Nitu haja dulu. Aku ni kawa berzikir berkat Rasulullah. Jadi napa lagi? Bukan berkat diriku, bukan berkat ilmuku, bukan berkat artinya usahaku. Aku ni kawa berzikir berkat Rasulullah. Gitu. Jadi Rasulullah apalagi berkah sidin pang, berkah sidin. Dan kawa mengucap la ilaha illallah, berkah sidin. Kawa ke sini kaki melangkah, berkat Rasulullah. Ya kalo? Nah, kawa mulut mengucap la ilaha illallah, berkat Rasulullah. Nah, samuaan berkat Rasulullah. Nah, mudah-mudahan bila nang itu kita akan tambah mesra, tambah dekat dengan Rasulullah. Dan kita berharap mudah-mudahan paling tidak kaina handak meninggal dunia, Rasulullah berkenan menghadiri, menyaksikan kematian kita, menyaksikan keluarnya roh dari jasad kita, sehingga kita bersama beliau baik dunia maupun akhirat. Al-Fatihah.